Dear Lord, we thank you so much for these Sabbath Siyabonga hours. uNkulunkulu ngalamahora eSabatha. We thank you for the messages that we have been Siyabonga ngale studying, miyalezo esilokhu siyifunda for the unlearning that we each have been nalo doing. nto esiyenzayo ukuthi sifunde And we kabusha. pray that as we come before you this Njengoba siza evening phambi kwakho and that we come together, that you would help us sihlangene ngathi to have humble ungasiza and sibe contrite ney'nhliziyo spirits, ezizithobile, to search deeply within sizibhekisise ourselves, kahle ngaphakathi kwethu, and to continue to understand siqhubeke sizwisise just how deeply 6,000 years of ukuthi sexism kujule runs. kangakanani lokucwasa loku We pray kobulili. that you would help us to be of one heart and Usize one ukuthi mind, sibe nhliziyo-nye nempilo inhliziyo-nye. to understand, to see clearly, Siyibone kahle, sizwisise kahle, and to be truly sibe united munye futhi in our search for the masilokhu truth. sifuna iqiniso. We thank you for your Siyabonga ke patience towards ngokulinda us kubekezela as we learn. masilokhu sifunda kanje. And we pray all these things in Jesus' name. Sibonga konke lokhu Amen. egameni likaJesu. Amen. Amen. It's been 2 Sekudlule weeks, amaviki amabili so there has been a gap. kanjalo-ke I don't kube want to nebangana spend much phakathi time on review kodwa though, angifuni ke ukubuyela because emuva our last class 2 weeks ago was mostly ngoba isifundo review. sethu sekugcine sichithe kakhulu sibheke I emuva. wanted to, on the board behind Ngifuna ke us, kule board ngasemuva kwethu just try to illustrate what we were sizama doing. ukubonisa ukuthi besenzani. That we took Siye sathatha lo Max muntu ekuthiwa uMax as a representative of a simthatha large segment emele of nje society, abantu abaningi emphakathini, especially the portion of kakhulu society kakhulu most prone leqembu to ending up in noma the far labantu right, emphakathini abagcina bazithola bakwi-far most right, problematic to the messages of laba equality, abalwisana kakhulu and nemilayezo show how equality. he developed his views Siyibonise and ukuthi also ufike just kanjani what his ukuthi abone views lezi zinto azibonayo fundamentally nakuthi are yini lezi the zinto three lezi components, azikholelwayo. the Trinity. Lokhu So kokuthathu just lokhu. to remind, if you want to Uma ke speak, ufuna please put a H in the ukukhuluma chat ke so we can khumbula ukuthi remember ubhale u-H lapho. all of our method of Nikhumbule nendlela operating. A lesisebenza H in ngayo. the chat Uma will, kuno-H for kwi-chat me, indicate that sizobona there ke is ngibone a ukuthi hand raised. phakamisa isandla sakho. So just to remember, Ukunikhumbuza nje lokho. happy to have dialogue. Ngithokozela kakhulu ukuthi But if you could just sikhulumisane raise sibe your hand if you nengxoxo. would like to. So I wanted to show Max as an example of a large group in Bengifuna ukubonisa society, which uMax is ke exactly what the article was emele doing. indawo They'd seen this enkulu broad segment and labantu they had abaningi found emphakathini someone in kuyiyo that lento portion of ibiyenzwa ke society lo willing mbhalo to elaborate on the views ubuzama that this portion of ukubonisa society labantu labo has. ukuthi And bachaze they broke it lento down to that Trinity doctrine. ebayikholelwayo. Manje ke baze So we bayihlukanisa wanted to nakathathu. ask why does Besifuna Max, ukubuza the sithi Maxes, kungani have that uMax noma worldview? aboMax Why do they bebona have izinto ngaleyo this ndlela belief, bekholelwa strong belief in kule nto atheism, leyo men's kungakholelwa rights, and kuNkulunkulu, libertarianism? amalungelo And it amadoda isn't that Max ne-libertarianism. was somehow born with a brain that's Asisho just ukuthi uMax inherently wazalwa more ngale ngqondo logical, le more reasonable than yokuthi everyone yena else's uzibona brains. ngcono lezi zinto. Like everyone else, he is developing Naye his njengabantu worldview bonke from a ufunda source. lezi zinto So we wanted endaweni to look ethize. at the Manje sifuna source. ukubona ukuthi Now, the uzifundaphi source is lezi zinto. clearly not a Siyabona ke Christian ukuthi one. It's clearly akazifundi not a endaweni religious one. yamaKrestu, So we ayihlangene went and nenkolo looked lento. at the Mount Manje sifuna Rushmore, ukubona the ke influences labantu of laba post, they ekungabaholi predated that. noma abafundisa Could say lezi zinto. post 1989 atheism, if we Bayafundisa want to lokhu keep a ngakholwa prophetic model, kuNkulunkulu. particularly Singayibona finding their voices after 9/11. emuva So we looked ka-1989 at those kakhulu kakhulu influences ngaku-9/11. of modern atheism and Sifuna evolution. ukubheka ke labo bantu And abakhuluma nge-atheism, we ungakholwa put Max kuNkulunkulu here with that lokho. collection of Siye doctrines, sambeka ke and then uMax we moved nalezi it zinto upwards azikholelwayo to see bese the sakhupheka influence that someone like Max is sabona ke coming ukuthi under lo muntu over leyo the ofana last noMax ufunda 20, kuphi lezi zinto 25 years. azifundayo kule minyaka leyo Remember, when we're eyi-20 discussing eyi-25. Max, and we're also looking at Ingakhohlwa this uma in the sikhuluma ngalo muntu context Max of Gamergate, sikhuluma we're not talking nengezinto about ezifana men in their ne-Gamergate, 60s, asikhulumi 70s, ngamadoda 80s. amadala la We're talking akhulile about someone aba-60 in their 20s 70, and 30s, sikhuluma ngabantu particularly. aboko-20 nabo-30 la. And also around the Kuthi middle nabantu age. ke singasho sithi But someone basemaphakathini going through the 90s, going through Umuntu-ke udlula 9/11 lapho and ngeyi-90s developing their nango-9/11 worldview futhi-ke through uyafunda noma particularly ubona the lezi zinto decade of the 2000s, ngalezo y'nkathi lezo zama-2000 where you hear the rising voices lapho of the Four ubona abantu Horsemen, Harris, abafana Dawkins, nama Hitchens, and Four Bennett. Horsemen, abo-Harris Dawkins, So in the nabo-Hitchens last class nabanye. that we had, I wanted to make the point that they Manje are kulesi not just sifundo lesi siye proponents of sasifunda-ke atheism, esidlulile they bengifuna are ukubonisa also the ukuthi proponents of men's abafundisi nje rights and kuphela libertarianism. i-atheism, So we went bafundisa further i-men's right into things that ne-libertarianism. Dawkins has Siye espoused sakhuluma and ngezinto-ke Hitchens has espoused, uHitchens particularly azifundisayo. Dawkins and Christopher Kakhulu kakhulu Hitchens, to show that uHitchens not only noDawkins are they the bayazithanda-ke voices lezi of zinto. modern atheism, Abathandi nje they i-atheism, also embody bathanda libertarianism ne-libertarianism and men's rights nokulwela activism, amalungelo amadoda, i-men's rights. which would make logical sense Iyazwakala ke leyo nto because if Max has all of ngoba these views uma le ndoda le uMax and enazo they lezi come zinto in that engqondweni kind of yakhe package, futhi then sibone they're ukuthi coming zihamba packaged zonke, from somewhere else siyabona as ukuthi well. naye So we uzithatha went through endaweni ethile. various arguments that Siye these four sabheka men ke kule made. yinkulumo We zabo saw labantu, that Hitchens makes the sabona point that uHitchens civil uthi rights, especially in ama-civil relation rights to kakhulu gender, kakhulu were completed amakhulunywa in 1968, ngamalungelo abantu and besifazane everything kwaphelela since then and the ngo-1968. concept of the Kusukela personal is lapho nje political nalento yokuthi is the personal is rubbish. political ayikho nje, We iyabheda. saw him make arguments about how men are the oppressed in Simbonile ke society. The other ethi men yena amadoda certainly yiwo gave sympathy ahlukumezekayo to that emphakathini view, but nalaba he abanye stated it futhi emphatically. bavumelana naye, kodwa wuye oyisho Dawkins ngokucacile. hinted at uDawkins feminism yena being a ubiza religion, i-feminism and uthi all of them, uyinkolo le all of ethize them futhi bonke nje promulgate that idea that men and women have baqhubisa ke intrinsic leyo ngqondo strengths and yokuthi abantu weaknesses. besifazane namadoda That banalokuhlukana, abanye association banamandla, to abanye abanawo, social Darwinism futhi and what is bayihlanganisa more nalento popularly esithi called social psychological Darwinism evolution. noma lento ekuthiwa i-social First tenet of Darwinism. social Darwinism, the belief that people have intrinsic Bakholelwa abilities and lokhu ke talents and ukuthi correspondingly abantu intrinsic weaknesses. banezinto phakathi For these kwabo men, misogyny ezihlukile is not based in religion ezingaphakathi at kwabo. all, but in biology. I do want to Futhi ke make the point that kunalokuhlukana nje I emzimbeni agree with wamadoda nabantu them besifazane. Ngingasho I ngithi agree ngiyavumelana nabo. when they say they have Ngingasho reason ngithi ngivumelana and nabo uma bethi rationality on their basebenzisa side. umqondo nomcabango If we agree kusecaleni labo lo. to the concept of Uma evolution sivuma to begin sithi with, I want to abantu explain what I mean. babuya kwi-evolution. Awuthi ngichaze lento engishoyo. Remember how the concept of Ukhumbule ke lo mcabango loya of stratifying the races lo by intelligence wokuhlukanisa developed within abantu evolution. ngokwebala labo sisho ukuthi They abaphi said that abanye evolution bahlakaniphe ukudlula abanye. I-evolution ke could be seen through the development of language. Singayibona And ngale ndlela because you abantu had all bebakhuluma these ngayo different amalimi languages, abantu ahlukahlukene futhi ngoba ke bekunalamalimi then ahlukahlukene people evolved, or sibona nations, ukuthi bathi izizwe nazo ziye clans, zabuya kusuka groups lapho of people, amaqembu countries, abantu these izizwe all evolved separately. zonke ziye zavela ngendlela noma za-evolve And zihlukana. if an indigenous person in Uma ke khona Australia umuntu is evolving owase-Australia from an animal uya-evolve in a ubuya kwisilwane completely esithize separately and futhi independently to uhlukene someone, uyenza leyo say, in nto modern kude le Spain, namunye then mhlambe they're ole going to eSpain. evolve differently, not Kushuthi just ke in body, ekugcineni but in bazohlukana thought, hhayi nje in emzimbeni brain, in kodwa intelligence. emqondweni They're both nokuhlakanipheni evolving kwabo. from an animal Bobabili source, babuya kulesi but silwane they lesi have to kodwa evolve bathi into laba not just different, ba-evolve different ba-evolve factions, babe amaqembu but just ahlukene about into a completely different bagcine being. babe abantu And that abahlukene being isn't it babangafani. rational to suggest there's going to Manje be ke uma singathi intrinsic lowo muntu loyo psychological differences ngeke kuyenze between umqondo an indigenous uma kwenza Australian umqondo ukuthi and sithi someone evolving bayahlukana in ke Europe. abafani And then it only owase-Australia becomes logical nowase-Europe. to start Bese ke sibona stratifying ukuthi them into elandelayo by lapho intelligence. kuzohlukaniswa Their position ukuthi is a abahlakaniphe rational one, kakhulu. a logical one. If you Lento le agree to abayishoyo this uma fundamental ukholelwa component kulento of Darwinism. ye-Darwinism ungabona ngathi And then yenza when they umqondo. look at indigenous Australians and Bazobheka abantu see ke that the abase-Australia community bese bathi here abantu abalapho had no written bathi language, njengoba bebangena izinto only a spoken ebazibhalayo language, language, Bebakhuluma nje then kuphela they're going to ilwimi develop the nje labo. idea that because language is Bese like the bazoqhubeka metric bathi by which they ngoba are uma measuring ufuna ukubona how far ukuhlakanipha the noma evolutionary umuntu process has seka-evolve taken a kangakanani group of people, they're i-evolution, going to look at bathi Indigenous bazobheka Australians labo as bantu virtually the lowest on ukusebenzisa that ulwimi chain labo, because they bathi didn't labantu have a written language. base-Australia kushuthi aba-evolvanga kakhulu So ngoba bebangenayo i-language noma that there is ilwimi a elibhalwe phansi. reasonableness and rationality Mawuyibheka-ke to kanjalo not lento just what izwakala yenza Darwin umqondo. quickly entered into. Lento le uDarwin Darwin, hhayi his nje kuphela cousin, yena kodwa nabanye umzala the wakhe, scientific umzala community of kaDarwin Germany, which did not end nabantu well. There's a baseGermany, rationality to that, but ososayensi there's also, baseGermany. it hasn't Ungabona gone away, ukuthi as we know, babona inomqondo through the lento book futhi released, I ayikakapheli think, in nanamhlanje. 1994, and Khona then incwadi yakhishwa how Harris, 1994 particularly Sam Harris, has ilokhu continued iyaqhutshekiswa leyo to mqondo give leyo. airtime to what developed in the Lento le 1800s with eyabuya Darwin. It's not a new ngoDarwin concept. ngama-1800s It has akusi into become entsha. increasingly unpopular to do this with Abantu race, ke abathandi uma but it is still uyenza incredibly lento unpopular. Sorry, uyikhuluma incredibly ngokwebala, popular to do this kodwa with gender. abaningi bayakubekezela noma And I think that the bayayiqhubekisa articles, not ngokobulili. just the one from the Uma Scientific ke American, sibheka but the leya Vox article I article shared, they make that point ezasherwa quite well. Bayayibonisa ke leyo nto kahle kakhulu. When they say that they are Uma bethi bona not trying to be abazami racist, ukucwasa just being ngokwebala, rational, ukuthi nje logical, having scientific bayazicabanga debate, if that bakhuluma is the basis of isayensi. your modern Kodwa ke uma science, isayensi then I yakho would argue they're isuka right. It's lapho rational. ucabanga kanjalo I don't agree, though, with ungabona its underlying ukuthi premise that we lento evolved yezumqondo, separately from kodwa animal species. angivumelani mina ke naleyo nto ukuthi sibuya kwi-evolution noma kule ilwane lezi ezithize. Separate evolutionary chain for the races. Bahlukanisa ke Separate izizwe, evolutionary chain for bathi men and women, even zibuya though they're endaweni intermingling, ezihlukahlukene, they're bathi pushed nabantu into besifazane different structures within society, bahlukahlukana and men hunting, ngokwe-evolution. fighting, Abantu politics, besifazane bathi amadoda debate. wona bewalwa ezingela Darwin said it best. Men bephikisana. ultimately became superior to women. UDarwin They washo had wathi to, because they amadoda were a-evolve evolving in different abangaphezu kwabantu environments. besifazane ngoba uthi beba-evolve So we'll go to the article, The Scientific endaweni American. I'm ezihlukene. just going to read a few bits from it Sofunda and ke then lesa sicaphuno check laphaya and encourage people to bese comment. sikhuthaza abantu ukuthi basho amava wabo nabo. That article goes into Lesa sicaphuno ke siyangena how Charles Darwin and the sichaza scientists ukuthi uCharles surrounding Darwin him nalo abanye embracing ososayensi psychological evolution, bayamukela kanjani lento social ye-evolutionary Darwinism, psychology ne-social Darwinism. built that into a model of sexism, which he says Bakha futhi hardened ke lokucwasa sexism ngokobulili into something that bayenza couldn't nje even be into ibe into challenged eqinile because they made ezinzile it ongakwazi inherent, nokuthi they made it ungayiphikisa ngoba biological. bayenza into engaphakathi kwakho esinyameni Evolutionary yakho. psychology, a modern instantiation of Darwinian theory, still provides justification for female Lento inequality. ye-social And then he Darwinism gives iyaqhubekisa recent ukubandlululwa examples of kwabantu how this besifazane continues bese uyaqhubeka widely today, unikezana popularly ngemizekelo ukuthi today. A nanamhlanje 2000 lento book, The isaqhubeka. Mating Mind, How Sexual Choice Shaped the Evolution of Human Nature. Ubonisa nalezo Evolutionary zincwadi psychologist lezo Geoffrey Miller writes, ezibhaliwe. Men write more books, Lo muntu lo men give more lectures, uyasho ukuthi men ask more amadoda questions angibhala after lectures, incwadi, men amadoda dominate yiwo mixed abuza sex committee imibuzo, discussions. amadoda yiwo I just want aphana to comment ngey'nkulumo. there. I remember when Elder Parminder came to Ngifuna Australia ukuphawula in lapho, ngiyakhumbula 2017. u-Elder Parminder And I makeze remember when e-Australia. he would finish Ngiyakhumbula emva teaching kokuthi or when we aqede would ukufundisa gather before a bese meal time, siyohlangana and the laphaya men of the movement esizodla. would gather around him like a Amadoda ke circle to see bewazosondela what he was kuye saying. azobheka And I ukuthi uthini. remember Ngiyakhumbula very mina kahle clearly kakhulu nje the battle in engqondweni my yami own impi mind. There was no bebakhona women ngoba that gathered bekungenamuntu around him. wesifazane lapha The women osondelayo. would go off together, Abantu or they besifazane would bebazohamba baye endaweni go into the ethize, mhlawumbe kitchen, baye they ekhishi would be noma cleaning, they would be bayoklina packing up, they would be noma with children. balungise The balungise women didn't ney'ngane. cling to Bebangayi him. lapha kumdala uParminder abantu And the besifazane. battle in my mind was not that Inkinga I ke couldn't. engqondweni yami The bengingasi battle ukuthi in my angeke ngikwazi mind ukuyenza was leyo the nto, kodwa social bekuyile pressure nto yokuthi of being the kuzobukeka only woman kanjani. in that group, going up, Kuyimi pushing kuphela umuntu closer to hear wesifazane what oya he was laphaya saying emadodeni when he wasn't presenting, ngiyozwa and there ukuthi were these uthini emva private kwesifundo discussions, and women missed makuxoxwa out lapho. on that. Abantu Not besifazane because bebaphuthwa yilokho, they didn't want hhayi to ngoba ask questions bebangafuni after ukuthi Elder Parminder babuze, taught, but because kodwa of the social ngenxa pressure, yalento le because of the yomphakathi feeling le that when you would go up, nale nto that yokuthi you would uma be ungaya laphaya. looked at in a Abantu certain way. bayokubuka ngeso And I elinye. was. There was Futhi that ngiyakhumbula vele look nami like, what are you bengabukwa doing kanjalo here? abantu bekunalento Are you ukuthi trying to find a ufunani la, boyfriend? ufuna You're out of isoka place. yini, That was akusindawo yakho leyo, palpable in the room. ubungayizwa nawe leyo nto. And that was why I did go Kungakho-ke up, nami but it was ngaya, an kodwa internal kuya kwami intellectual ngaya fight ngempi, against the ngaphakathi way kwami that going up kunempi made lento me feel ukusaba lokho. vulnerable, afraid, Abantu besifazane alone. esikhathini bayizwa lento ke, Men bazizwa write more besaba, books, men give more lectures. Yes, they besaba. do. Vele amadoda abhala incwadi But I can't eziningi, prove it amadoda aphana through a ngey'nkulumo scientific ey'ningi, yebo. formula Kodwa for these angeke evolutionary ngibabone, angikwazi psychologists. ukuthi Again, ngingabanikeza it's ubufakazi experiential. labantu laba ososayensi. These Kodwa behavioral lento differences ngiyayazi nami. reflect biological differences, Lo Miller muntu lo argues. uthi lezi So they're zinto lezi saying this ukuhlukana okungafani kwabantu reason that laba kubuya primarily the men of the movement gathered ngokwemzimbeni yabo. around Elder Parminder, whereas the women would find themselves useful in other Leyo ways. nto ke ukuthi amadoda bewazoya kuPhaminda, They're abantu arguing, besifazane evolutionary bona benza ezinye psychologists izinto. argue that that is Labo bantu biological. ososayensi labo bona bathi ke leyo Experience nto tells you it's not. iyenzwa imizimba yethu, Natural kodwa siyabona selection ukuthi made ayiyenzwa males yiloko. more aggressive in their Bathi pursuit of bona status than females. lento Hunter-gatherer evolution yenza societies, amadoda ukuthi though, they abe say were more remarkably alwe kakhulu egalitarian. noma aqine kakhulu, kodwa Then they go lezi zwe into lezi the kuthiwa zona bezinokulingana. Google memo that James Bese Damore ke released, and sizofunda that's what I wanted to lesicaphuno bring up with the esibuya Vox article ku-Google to make sakhishwa yilo some very muntu specific uDamore. points. Soyenza Does amaphuzu anyone lapho. have anything they want to say on the Ingabe Scientific ukhona ke American ofuna ukusho article? okuthize Anything they learnt from kubuya that or kuleya that stood out article more clearly? or into umuntu ayithandile ayizwile lapho? I'll continue then and just Ngizoqhubeka make a ke couple of ukwenza points from what I amanye shared amaphuzu kulokhu this afternoon. engingakufundisa ntambama In this namhlanje. article for Google, James Damore makes UJames the Damore claim uyasho ke that the reason kulesicaphuno that women uthi are isizathu abantu underrepresented at besifazane Google and other bebancane tech firms kwaGoogle nakwezinye is indawo lapha because of their inkampani uthi biological ngoba differences imizimba yabo and inyama zabo therefore iyahlukana nezamadoda. efforts to bring Uthi more ke women uma into sizama ukuletha tech abantu besifazane are kulamakhampani misguided. lawa senza into And engalunganga. what I wanted Into to bengifisa do, ukuyenza and something that I think I want to discuss in more yinto le bengifuna detail, ukukhuluma kakhulu ngijule kancane kuyo, is how we view ukuthi arguments like lezo that. zinto inkulumo ezinjalo What sizibona I did kanjani. was Ngiye when I ngathi ke read in mina that article mangifunda leso sicaphuno that he said an evolutionary ukuthi psychologist, uye in fact, wathi quite a number of lama evolutionary evolutionary scientists psychologists futhi came out obuningi babo in baphuma defense of beze Damore. I bavumelana went naye. to see what the evolutionary psychologists Ngifuna had to ukuthi say. sibone ukuthi bathini labantu bama evolutionary One of those psychologists. evolutionary Omunye psychologists wrote an wabo article for the New wabhala York ke Times. His name is isicaphuno David Brooks. esithile for i-New York Times, And uDavid what Brooks. David Brooks Uthi says lo in the David Brooks defense of evumelana Damore's noDamore memo nalento wayibhala. is that Uthi Damore, uDamore the Google lo muntu employee lo who wrote the waseGoogle wabhala memo, Damore was leya ncwadi. tapping into the long and contentious Uthi debate about lo genes muntu and lo behavior. wayekhuluma ngale On one mpikisano side, le so he's going to put yama-genes two, he's nokuziphatha going to make kwabantu. two sides. Uzohlukanisa lamaqembu amabili ke lo muntu. He's going to say Uzothi over here ngapha is Damore khona uDamore and evolutionary nalaba psychologists. ama-evolutionary scientists. Evolutionary psychologists. On one side are those who believe that humans came out as blank slates and are formed by social structures. Ngalelinye On the other ihlangothi side are the abantu bakholelwa ukuthi evolutionary abantu psychologists who bavela argue that genes befana interact with bese environment bahlukaniswa and indawo genes abahlala play a kuzo. large role in Bese shaping ngapha who we abanye are. bathi He abantu says, in general, the bayenziwa evolutionary bashintshwa psychologists have i-evolution. been winning this debate. Futhi So he yizo thinks they're winning. ezisenza lento And over esiyiyo. this side, Manje you nicabanga ke have ukuthi laba abangapha kwi-evolutionary psychology yibo I abanqobayo. don't want to just put Kuleli feminists. I'm hlangothi going to ke put Gina Rippon. angifuni ukubeka ama-feminist. Mhlambe ngizobeka uGina Because Rippon. it's not just Ngoba akusiyo feminists. ama-feminist It nje is kuphela. perhaps a minority Singasho within vele science, sithi but a group abantu within abancane science. ingcosana kwisayensi. He quotes other scientists. Uyacaphuna ke Deborah amanye Soh wrote in the ama-scientist. Globe and Mail in Toronto, Lo despite uDebra how it's been wabhala wathi portrayed, the memo was fair and lento factually yabhalwa laphaya accurate. noma ivezwa Geoffrey kabi Miller, kodwa another iqondile. evolutionary Nomunye uJeffrey Miller psychologist, naye wrote in the uthi Quillette, For what it's Ukuthi worth, I think that almost ngicabanga all of the ukuthi Google memos' leya nto leya empirical claims yabhalwa are iloya scientifically muntu accurate. ngicabanga What we ukuthi have is a ihambiselana legitimate tension. nesayensi futhi ngivumelana Damore is nayo. describing truth Into on one esinayo la level ikanje, uDaymo siyabona ukuthi uveza iqiniso kwenye indlela, His sensible critics are bese describing a labantu different abaphikisana truth. naye kuthiwa nabo baveza iqiniso elihlukile. One that exists on another Enye level. esiyibona evela Damore kwenye is indawo. championing scientific research uDaymo ukhuluma yena nge-research yesayensi, They are championing bona gender laba equality. ke kuleli nhlangothi bakhuluma ngokulingana kobulili. It takes a little subtlety to harmonize these strands. Kunzima It ukuthi takes ke uhlanganisa subtlety lezi zinto to ezimbili lezi, harmonize gender equality with the uhlanganise scientific ukulingana research. ngokobulili But it is doable. nesayensi. He says it's Kuyenzeka hard. kona kodwa It's hard. uthi You have to be kunzima. subtle about it. But you can harmonize Uthi gender kodwa ke equality with the ungakwazi research. ukuzihlanganisa lento yokulingana ngobulili But he says ne-research. that Google's diversity officer, Uthi lo Daniela muntu ke Brown, waseGoogle when she uDaniela said Brown that these are incorrect assumptions ngenkathi about ethi lezi gender, zinto she says this is, he aziqondanga says this is ideology. ngokobulili, uye wathi lo muntu lento le ngapha Obliterating iyinkolelo ethize reason. echitha noma esusa ukuzicabangela. So I shared the Vox article to give a Manje little ke bit more of a ngiye ngapha rounded abantu leya perspective of article what was in that kaVox memo and the ukubonisa problems ukuthi with that memo. beyinani But what I leyo wanted mbhalo to leyo take futhi us yini to inkinga take out of bezilapha. it Kodwa into engifuna ukuthi siyibone ke lapha, is that this le mpi fight lena ke over the gendered yokuthi brain ingqondo yabantu iyahlukana is ngokobulili, not one that the scientific community has ukuthi consensus on. abantu besayensi It's abavumelani an ngayo, kuyaliwa. ongoing war. On Ngapha one abanye side, you have ubona ukuthi The Gendered Brain by Gina Rippon. On one kunalaba side, you abathi have ababhala incwadi those who efana are ne-Gender Brain, arguing uGina Rippon. for Bese gender nabanye equality and ngapha trying to call science out for abalwela how amalungelo, their bias bese has ababonisa misused ukuthi research and isayensi data. inokucwasa And on okungakanani the futhi other side, isebenza you kambi have kanjani. the descendants Bese of kuleli Darwin, hlangothi the unalaba ababuya descendants kuDarwin, of social Darwinism and laba psychological ababuya evolution, kwi-social the Darwinism same arguments that were used for ne-evolutionary race but are psychology. still have not Yona lost leyo their nto bebayikhuluma popularity when it ngekwebala comes to siyabona ukuthi gender. ayishintshanga, basayikhuluma futhi bayayithanda namhlanje ngokobulili. But I wanted us to Kodwa into engifuna see ukuthi siyibone how ke these arguments get ukuthi namhlanje packaged. zilethwa kanjani le nkulumo. Many defenders seem genuinely baffled that a document that works so hard to Abanye appear ke bathi dispassionate abaningi bathi le ncwadi le ebhaliwe esebenza kangakuthi vele ime phakathi nendawo reasonable, ukuthi izwakala inomqondo. could provoke such an emotional Ingayenza abantu baphakame imizwa, response. baphakamise imizwa kangaka. Note that these are just average differences the manifesto Uyasho reiterates. ukuthi lezi zinto Defense. izinto nje ezihlukene nje Gender differences are just ezijwayelekile nje. Uthi lo average. muntu zijwayelekile. Doesn't apply to every woman. You might be one of the Uthi special ones that are azikhulumi more ngabo bonke rational than abantu all the others. besifazane, bakhona abantu besifazane Soothingly, abakwazi there's ukucabanga. some overlap between Bese men and uthi women. Here again, kukhona this lokho studiously okuhlangana dispassionate phakathi kwabantu and besifazane showy air of nabesilisa. reasonableness create cover for the memo's defenders. Bayibiza ke labantu Reasonable again. abavumelana nayo le It ncwadi le keeps coming up ukuthi because those who are making iyenza this argument umqondo. and those Le who are gama leli fighting ukuthi this iyenza argument umqondo, ihlezi know bekhuluma, what the defenses of bahlezi it bathi are. labantu abamelana nayo le Reasonable, nto ukuthi reasonable, dispassionate, inokuzicabangela, scientific bathi research, inesayensi, truth on a bathi rational level. iqiniso futhi ilokhu kokuzicabangela. The author of that Lo muntu Vox wabhala ke article lesa sicaphuno leso seVox. A man on Twitter responded to what she had to say Enye indoda by saying it was irrational for any one woman to take offense at a yaphendula discussion yathi of women's akwenzi umqondo ukuthi characteristics on iphathe kabi average. leyo nto esiyikhulumayo Because ngabantu besifazane you take this side njengeqembu, and you know wena what you're ukhale going to ngayo be uwumuntu accused of. wesifazane oyedwa. Many defenders of the Ngoba manifesto uma have ukuleli eagerly, and as hlangothi far as uyazi I can ukuthi tell, abantu earnestly, bazothini. pointed me to the manifesto writers' frequent claims to support diversity in the abstract, as if these are supposed to be reassuring. Labantu I value laba kule diversity and hlangothi uthi inclusion lo and muntu am not wesifazane denying that sexism abaningi babo exists. bavumelana So this nokulingana side will say we ngokukhuluma don't nje. deny So sexism. Uthi bazosho bathi asiphikisani nokuthi kukhona ukucwasa We are kobulili, feminists. Bese bazosho bathi siyama-feminist. But that doesn't make their Kodwa ke arguments or how sibona ukuthi their lezi zinto arguments are abazishoyo used nale ndlela abazisebenzisa ngakhona any lezo less zinto, siyabona dangerous. ukuthi It wouldn't on ziyingozi race and it doesn't on futhi gender. Bengeke sizivume ngokwebala futhi akumelanga sizivume nangokobulili. Going to assume everyone read the Scientific American Ngizothatha article. ngathi I'm not wonke sure umuntu if uye everyone wafunda read the lesa Vox sicaphuno article. se-Scientific American. But Angazi ukuthi Marie bafunde from the bonke Scientific i-Vox article American. bona. Do you see Sobuza the ke uMarie ukuthi ngabe two uyabona sides, Marie how there is lapho this lamaqembu fight amabili within the scientific nokuthi community? kunelempi le wabantu besosayensi. Yes, I do. Yebo, ngiyabona impela. Do you want to describe Ngabe any of it uyafisa in your ukuthi own uyichaze words? Mhlambe ngamazwi akho? Oh, I'm sorry, Ngiyaxolisa. I'm a bit Ingqondo blank yami at the isamile moment. okwamanje. That's Hayi, fine. ayikho inkinga. It might settle in with time. Anyone Ungayibona else? Mhlawumbe isikhathi masosiqhubeka. Has anyone read the Vox Ukhona article that was posted this osewayifunda afternoon? leya nto lesa sicaphuno esisifakile lapho Is there time for that? Namhlanje seVox? Some haven't had Abanye time yet. abakakabi nesikhathi lapho. Greg. Sorry, I was just responding that I Right. did read the Ngiyaxolisa article you posted. bengisho nje kuphela ukuthi ngiyifundile leya Thank you. ncwadi leya. I understand. Ngiyabonga, ngiyazwisisa. A few have. Khona abambalwa abasebeyifundile. I wanted to show Bengifuna ke ukuthi ngibonise how, and this is a brilliant ukuthi book. ke She le ncwadi makes a incwadi scientific enhle argument, kakhulu. But it is not Ukhuluma one that nge-science lo many muntu le. people, even within the Kodwa ke scientific siyabona community, ukuthi believe le is nto le rational isho or reasonable. nabaningi And I kwi-science want us to know abayivumelani that when nayo, we hold to this abayiboni position, nomcabango. Ngifuna ukubonisa ukuthi labo uma that we are sibamba fighting le mqondo a lo large amount of the siphikisana scientific nabantu community, abaningi and this kwi-science. is where that argument has Futhi developed through sifuna ukubona ukuthi leyo mpi le psychological, social ibuya Darwinism. Ngapha They keep saying kwi-social themselves, they Darwinism reference themselves as ne-evolution. evolutionary Bayazibiza psychologists. vele bona They've bathi taken that ama-evolutionary component from psychologists. Darwinism Bathatha to leyo nto argue about kuDarwin these intrinsic ne-Darwinism differences. Bathi And kunalokuhlukana that's something phakathi that the kwabesilisa author of the article nabesifazane. Of the Scientific Futhi American, ke that's yinto something Gina lapho lo Rippon muntu lo is bekabhala le very ncwadi well nalo uGina aware of, Rippon that they are bayayazi leyo nto that they futhi are bayalwisana nayo. These centuries of damaging Le minyaka stereotypes le yale that ngqondo le were so yokuthi abantu solidified bahlukahlukene by the concept of futhi evolution lezi that they zinto have made ziqiniswe sexism so much harder i-evolution to kunzima uproot. Nokuthi ungazikhipha. So that's dealing with this, seeing how social Darwinism, I'm going to refer to it as psychological Le nto ke evolution. Ekuthiwa i-social Darwinism ngizoyibiza ke ngithi social I don't psychological believe, by evolution the futhi way, angikholelwi that people have rid angikholelwi ukuthi themselves abantu of sebayiyekile le nto this in the uma context of sikhuluma race. What has ngokwebala. Happened is they are less Kodwa into likely to want eyenzakele to ukuthi talk namhlanje about it, abasafuni ukukhuluma except for ngayo those who find ngaphandle themselves or kwalaba consider ke themselves oyothola ukuthi to be the most bathi brave. banesibindi kakhulu. But it is still Kodwa very much nanamhlanje there. isekhona le When nto. it comes to gender, Kodwa though, uma it's a free sizokhuluma fall. Ngokobulili hhayi ke kona I kubheda wanted to kakhulu. Show how Bengifuna Max ukunibonisa ke ukuthi uMax developed his kwenze njani ukuthi worldview, aze afike which comes kule from micabango yakhe. the people that he spent the Ukuthi 2000s siyabona ukuthi kubuya particularly kulabantu listening labo to, achithe ama-2000s wakhe ebalalela and where they get nokuthi bona their bayithathaphi not all of their noma sexism, le sexism but a lot yakhe of the ukucwasa kwabo defenses for their bakuthathaphi sexism nokuthi from, and it's bayivikela directly kanjani. Connected to their Siyabona atheism, ukuthi ihlangene coming back down to Darwin. nokungakholelwa kuNkulunkulu. I-atheism final piece that was nakuthi meant buya to be our kuDarwin. review was to take us Enye over ke here. into besifuna ukuyibheka uma sibuyela emuva bekula To Roy kulo Den muntu Hollander. ekuthiwa uRoy Don Hollander. What you have Into ayibona lapho when you have men's rights lo taken lo muntu to lo its olwela most amalungelo logical amadoda conclusion. siyabona ukuthi He maweqhubekisa embodies leyo all of nto these yonke arguments. wayekhuluma He zonke says lezi gender zinto equality for uthi women is ukulingana not kwabantu an issue. besifazane There is no akusaseyinkinga gender namhlanje uthi equality akukho ukucwaswa lacking namhlanje for women. kubantu In fact, besifazane men uthi are now kodwa of the namhlanje oppressed of sekungamadoda society. ahlukumezwayo Feminism namhlanje is a religion, which ubiza is why he ifeminism uthi took Columbia uyinkolo University futhi to court for wabayisa violating the enkantolo First kuleya Amendment. yunivesi ngoba That women have intrinsic bephikisana strengths and namalungelo weaknesses, strengths i-First being Amendment their futhi ability to, uthi to abantu besifazane manipulate banalento emzimbeni yabo men, noma enyameni kind yabo of like Hitchens' cunning minxes, yokuhlukumeza and men have an First intrinsic bese uthi strength, namadoda nawo analento bodily strength. emzimbeni wabo yokuthi babe And bazalwa benalento we all yamandla know how Roy Den Hollander ended up. But siyazi ke ukuthi everything he waphelela kaphi lo believed, muntu you find kanjalo ke here, yonke into you find wayikholelwa here, siyabona you uyithola find la here, uyithola and you la find futhi here. uyithola He nalaphaya just took it ukuthi to its nje yena conclusion, wayiqhubekisa wayifikisa even up until his ekupheleleni own kwayo death. waze wayoyifela leyo nto He was a psychological bekuwumuntu okholelwa evolutionist. ku-psychological evolution. So why are we doing Kungani this? ke Why are we siyenza studying lento this? esiyenzayo sikufundelani lokhu Josephine, why are we studying uJosephine this? Kungani sifunda lokho esikufundayo? Josephine? Josephine Sorry, muted. Umuted. Yeah, we're going towards the Sunday law, Ingoba ke and I siya think kwi-Sunday we law need to futhi know kumele sazi know more sazi about kakhulu these kakhulu people that are ngalabantu promoting laba abaqhubekisa evolutionary phambili psychology. I-evolutionary psychology And we need to understand there's no futhi gendered kumele brain. sizwisise ukuthi ingqondo yomuntu There's ayihlukani no ngokobulili if your environment in which you're kuyindawo le exposed to, ophila kuyo noma isimo and what okuso. you're exposed to. We need to, it's after that that we need to find out, then we need to ask the Bese question, emva kwaloko which kumele one sibuze is lo more mbuzo superior? And I sibuze don't ukuthi think ubani men are more ongaphezu superior komunye than futhi women angicabangi ukuthi mina because umuntu wesilisa ungaphezu kowesifazane ngoba I had an incident ngikhumbula this nje last week khona into that eyenzakele kule viki that leli reminded me lento of le what you've been yangikhumbuza teaching. ngalento ubuloku uyifundisa. Yeah, but maybe I'm gonna Kodwa ke talk too mhlambe much, so I'll ngizokhuluma stop kakhulu there. awuthi ngiyiyeke. A real live Bekuyinto one. eyenzeke empilweni nje And it proved that the idea that men are more futhi superior yabonisa ukuthi lento yokuthi is not sithi true. amadoda It's what angaphezulu you're exposed to noma and angcono opportunities hayi that you have. akusiqiniso kuya ngezimo noma amathuba onawo. You're worried you're going to talk too Ngiyakubona much, ukuthi ucabanga ukuthi Josephine. uzokhuluma kakhulu Josephine. I'm a bit worried. My son was telling me Indodana yami about my ibingitshela own ngaleyo nto. Sexist. Ngifuna Yes, kuwucwasa yes, lokhu ngokobulili. sexism. I don't think you're Angicabangi going to ukuthi talk too much. uzokhuluma So if kakhulu. you Okay, want then to tell I'll your story, we're happy to Uma I will ufuna tell. usho ibali lakho bring that in. ungaqhubeka. Twins, two high school students, Bekukhona twins, they're lama twin twins, ke and they're taking driving lessons. And my son bebafunda said, one ukuqhuba took the imoto. lesson straight after school, Indodana yami and the ke other one ithi took the omunye lesson wathatha at peak hours. Le So wafunda eqeda ukuphuma before he esikolweni went into omunye the lesson, because I was telling waqhuba him about there's no gender brain, men ngenkathi aren't any sekunabantu abaningi. superior than Bengimtshela ke women. mina ngithi And abantu abahlukani ngokwengqondo he banengqondo thought ezifanayo. men are cleverer than Yena women. bekacabanga ukuthi So amadoda when he put ahlakaniphe the ukudlula students to abantu test, besifazane. Manje ke he makethatha soon la found labantu out that laba the girl was very ebayisa kwi-test observant, she was wabona ukuthi quick with her intombazane reactions, she was yiyo a ibingathi skilled ingconywana driver yiyo ibibona as kahle compared to the brother, the twin ingconywana brother. ukudlula And then umfowabo he started, oyi-twin. he said, yeah, you know Wabuya ke what you washo told wathi me hey is quite right. ngiyayibona So leya what nto I ubungitshela did yona was I iqiniso. swapped the Uthi students ngabashintsha ke mina and exposed the boy to ngathatha the umfana peak ngamenza ukuthi hours aqhube ngesikhathi kunabantu driving, abaningi. and the girl and the boy came Ngase up. ngibona umfana sekuwuye In manje other words, he was inferior sekashayela ngcono. because of what his environment Uthi was like, what he was uyabona ke exposed ukuthi to. And when he changed, but the girl was Indawo superior. lebeka kuyo So yiyo ibiyenza ukuthi opposite can work. ayenze It's njalo. Le ntombazane what, ithe makeshintsha isimo the men that exposed kwabuya engineering, lo medical sekangcono. science, Siyabona all of ukuthi that, namadoda ke lawo they think they're more superior. akosayensi But you expose the nawo-engineering women to bacabanga the ukuthi same bangaphezu thing, kwabantu besifazane, and they'll have kodwa uma competition. unganikeza abantu besifazane leyo nto efanayo uzobona ukuthi nabo And we're bazokwazi studying ukuyenza. that because Manje ke sifunda of, leyo nto I ngoba think, the Sunday law, ngiyacabanga ukuthi what's coming i-Sunday in the law, Sunday lokho law, we need to be kuzoyenzeka aware nge-Sunday law. of Sifuna ukubona our lokho beliefs and be okuzoza nge-Sunday sure law. about the gender Le and nkolelo sexism, lezi inequality. ngokobulili, I don't know, ukungalingani, maybe i-sexism. I'm talking too much, but Kodwa ke that's what angazi I mhlawumbe think. ngikhuluma kakhulu ngicabanga Don't say kanjani. that in my class, Ungayisho Josephine. ke leyo nto No, eklasini I lami. won't now. I don't I think won't that open up anymore. Angicabangi the ukuthi women abantu here speak too besifazane much. la I don't eklasini think you bakhuluma speak too kakhulu. much. Happy to Sijabula hear you. kakhulu ukuzwa That is a good ukhuluma. Example. Umzekelo omuhle This is kakhulu what loyo. Happened with Yiyo lento vaccines. eyenzeka People ngemijovo. Have had an experience. They have a Umuntu friend. unomhlobo wakhe, They umngani see wakhe, a ubona child that ingane develops mhlambe autism eba or nalokugula seems to okuthize suddenly develop noma around the age when it ukugula usually okuvela ngesikhathi manifests, esicishe which is esifana around the age they get nalapho certain types of vaccines, bethola and they put the two ama-vaccine ngaso together and bese think they've bahlanganisa formed a lezo zinto ezibili conclusion. bathi This is what happens with gender kuba into all the efanayo time. into eyodwa. You put men and women in a Nangobulili certain abantu basho scenario njalo and it just ubeka abantu continues to esimeni build esithize upon and bese validate kuyaqhubeka what was an lokhu incorrect kuqhubekisa premise to start lokubandlulula with. lokhu The okungekho idea right, that there are these intrinsic kuqhubekisa le ngqondo leyo ukuthi abantu differences, besilisa nabesifazane bayahlukana strengths and bazalwa weaknesses, and it bazalwa does attack behlukene this bana message, the Midnight Cry amandla message, at noma its very ubuthakathaka. core. Because if you're Leyo going nto to talk iphikisana about Eden ne-Midnight to Cry Eden, ke ngoba uma uzokhuluma nge-Eden to Eden and you see that bese sin uyabona ukuthi isono created a patriarchal sakhe lo system mhlaba lo obuswa amadoda and we see the patriarchal system needs to be bese sithi dismantled, then Daniel Dennett is lesizwe going to esiqhutshwa say this amadoda wasn't kumele sin, sichithwe. this is Lo muntu biology. le yena uzothi hayi bekungasisona esayenza kanje Dennett abantu says it's bazalwa not sin, benjalo it's abantu bazalwa biology. ngako usho kanjalo lo mlisa. It's incompatible with the Siyabona message of lento gender equality. ayivumelani nomlayezo If wethu wokulingana. men have a Uma biological, amadoda ezalwa an intrinsic enamandla strength athize for rational argument, bekwazi ukuthi for bacabange leadership, ngcono then babe abaholi there's nothing kushuthi wrong ke akunankinga ke And again, they will futhi say ke that this bazosho is bathi bona general, this lento is sikhuluma average, nje it's just most women general can't be good asikhulumi leaders, ngabo bonke not abantu all, so besifazane don't be ungaphatheki offended. kabi. It does make you look Leyo at nto izokwenza society ukuthi and see that ubheke there's nothing umphakathi bese wrong uthi with the lack of women akunankinga uma ubona abantu representation besifazane bengekho in parliament ephalamende or in Congress. eCongress. It makes you look at Hillary Clinton and not Izokwenza see the ukuthi ubuke sexism that she's uHillary Clinton endured. ungaboni It ukuthi makes you not wacwaswa see the kanjani sexism ngokobulili in her nokuthi defeat. It makes you ukuzahlule not see the bekunokucwaswa sexism kobulili in the attacks she nokuthi came under. wahlaselwa kanjani It makes ngale you sexism. Question the strength that she was able to Izokwenza exhibit. ukuthi uzibuze This argument, la this ungabazi lamandla psychological bekawubonisa. evolutionist Lento le argument lenkulumo le is yalabantu incompatible siyayibona with the ukuthi message built on ayihambiselani equality nalo being milayeza the wakhe original kuyi-equality and equality being nokuthi what it should be. Ukulingana lokhu kumele kube njalo. I want to come back and ask some people, Ukubuya ke ngibuze some more abanye people abantu though, why imibuzo we are ukuthi studying kungani this. Because sifunda why lento do we ukuthi care what Daniel kungani Dennett sinendaba thinks? ukuthi lo muntu Some of ucabangani us lo. might not have Abanye even bethu known that asimazi Daniel Dennett nokumazi ukuthi existed ubani lo before we muntu ekuthiwa started uDaniel studying this. Dennett. We only have a Siqale limited ukumuzwa la amount kule of time, fundo futhi so why ngesikhathi are we esincane studying kungani this? sisichitha Molly. ke lesikhathi sokuthi sifunde lento. UMolly. The way I look at and understand Mangiyibuka the ke article mina is that ngizwa as we're nalombhalo heading towards ukuthi njengoba siya Sunday law, kwi-Sunday law we can see the sibona sexism lokucwaswa lokhu ngobulili against ukucwaswa women's bantu in besifazane workforce emsebenzini is being siyabona ukuthi suppressed, and men bayacindezelwa always try to futhi njalo suppress amadoda ahlezi ezama ubacindezela women in all parts. bebecindezela kuzo zonke le ndawo Even though they noma know that beyazi that's ukuthi the study and the facts doesn't ukuthi approve what they are uma saying. ufunda They are doing it akuvumelani nalokho. in the Kodwa ke scientific way. bayisebenzisa lento ngesayensi. But the women are comparable in Kodwa siyabona everything ukuthi that abantu we do. besifazane bayalingana And we are nathi kuyo equal, yonke they into are equal to esiyenzayo, us in a lot bayalingana. of things that they are doing, even in scientific Ngisho area, nakulezi zinto in tech zesayensi universities, and there nakutheknoloji are higher percentage of nakumayunivesi. women. They are Baningi abantu besifazane qualified, abakwaziyo ukuzenza lezi but zinto. the men are still Kodwa trying to sibona ukuthi-ke suppress la them madoda azama ubacindezela. as we heading towards Futhi-ke Sunday law, siya kanjalo kwi-Sunday because law sexism is lapho le developing, sexism which lead ikhula khona, to a hatred of iholela women. ukuthi abantu besifazane bahlukunyezwe. As we get closer to Njengoba Sunday uma law. sisondela kwi-Sunday law. So you said a lot of Usho good into ey'ningi things. ezinhle. If I was to summarize it, Uma that ngike it's here to teach us about ngasho sexism ngithi in society, and ize you said ukusifundisa even in ngokucwasa ngobulili emphakathini. maybe if I wrote STEM instead of Mhlambe ke uma science, ngingabhala ngathi does i-STEM that nokuthi embody ngibhale what you were isayensi. saying, Molly? Ingabe ngisho khona lokho okushoyo Molly? Yebo. Yeah. That's Ngabe okay? kulungile lokho? Yeah. Thank Ngiyabonga. you. Greg. Greg. I've got my earpods in, so let me know if it's a Ngifake-ke problem. ama-earphones ami, ngicela ungitshele uma kuyinkinga. First of all, I Okokuqala see ke the article, you kind of had it written on the ngibona board, leyo but you article rubbed it ke out njengoba where ibhaliwe Cynthia was saying ebhodini one thing and ukuthi Delmore lo was munye saying ngapha usho something okuthize else. And nangapha uDelmore it naye stood ukhuluma out okunye. that there was two Kuye streams of kwavela ke information kimi ukuthi kunokuhlukana quite clearly. kabili, Obviously, Delmore was kunemifula emibili, using, in my nokuthi opinion, a uDelmore ngapha yena pseudoscience. bekasebenzisa isayensi And ethize, Cynthia, I can't remember Lee, I think her name was, noCynthia she ngapha was naye actually discussing bekakhuluma how his stream of information was ngokuthi actually lo not muntu correct. usebenzisa And I think ulwazi that, and she pointed out olungasilona. that his, and you wrote on the board that they use Futhi reason and ubhalile ngibonile science. laphaya To ebhodini me, ukuthi it bathi stood bona out lento like inomcabango if I want to write an iyazwakala. article, I can pull Into engiyibonayo mina ukuthi information nami together noma ubani to uma make efuna it seem ukubhala like that I am into reasonable ethize and logical ungadonsa and using ulwazi noma science. ngingakuphi ubonisa But ngathi then someone inomqondo leyo nto. else, and I can prove Futhi my point that you ngingayibonisa lento should oyishoyo use ngiyilethele this ubufakazi. product A because product A Ngisho is ngithi the best mhlambe lento product. le ingcono And here's the kunale science to futhi prove nayi it. And I isayensi just happen to make product A. yokubonisa leyo nto. Uthola But ukuthi then kanti someone nami can come ngiyayenza leyo along nto and leyo. say, well, even though you say product A is this, Ufike omunye umuntu you are mhlambe biased ongasho to athi product noma A. uthi lento And in actual fact, if ethize you look ilungile kodwa usho kanje ngoba wena uyayithanda. the science Manje-ke behind uma it, sibuka isayensi therefore, leyo product A is not yokuthi mhlambe logical into and the ethize best way to go and makes the best sense. You have written it with a bias, akusiyiyo and elungile, you, wena uthi ilungile ngoba nje Josephine mentioned uyayithanda noma about, unamava the ngayo. way we're brought up, the way we see things. Obviously, it's our Kanjalo-ke bias. le bias So yethu Delmore obviously has a very strong iyasenza bias, ukuthi and sibone it's noma come yini from esifuna Darwinism, ukuyibona. from Kanjalo-ke science, uDelmore and I lo think muntu lo the patriarchal une-bias system, as you said, in science, ngapha ngakuboDarwin has made us nakwisayensi. believe that the Futhi-ke patriarchal system it's in isenza leyo bias ukuthi is sikholelwe ukuthi science and is lokubusa kwabantu besilisa psychological and kuhambiselana biological, nesayensi when in futhi actual fact into yendalo. it's not. And the Kodwa only way you can ngeqiniso prove ukuthi it's not ayikho njalo is leyo by nto. listening to another Futhi stream ukubona of lokho science. kumele But of ulalele course, laba because of abanye bias, ngakuleli you hlangothi negate lesayensi. and reject the correct Kodwa-ke stream of esikhathini information. esiningi abantu bayaphikisa-ke leli hlangothi leqiniso. So we've looked at two streams Siye of sabuka-ke information lamahlangothi amabili within olwazi Adventism, within kwi-Adventism, Protestantism, going back to kwi-Protestantism, sabuyela 1798. We've done ku-1798, that for sakhuluma Catholicism, and now kuma-Catholics. we've gone to Manje-ke science sesingena kwisayensi, and seen the two sibona streams of ukuhlukana information kabili within lapho science. kwisayensi, Whenever you go ukuthi njalo to uma uya a different group, encwadini ehlukene, those who encwadini ezihlukahlukene, support labo abakholelwayo the position of bakholelwa sexism ukucwasa are always ukucwasa the Pretty much always the Uzothola leadership. esikhathini It's always esiningi the vele kulaba institution. abaphethe abaholayo. I would even say that for Futhi ngingasho Catholicism now, nokuthi even though Francis naku-Catholicism has kunjalo, noma in some ways uFrancis, embodied, Pope Francis represented both ebonakala sides. ngathi We can ungapha make two nangapha, compare and contrast kodwa with Pope Francis and singaqhathanisa noPope Catholicism. Francis, Catholicism. So you're going to say that it's to show us the two streams of Ye manje ke information in ngiyakuzwa science, ukuthi the bias isibonisa that ukuhlukana exists that they are kabili not immune to, kwisayensi nokuthi because nabo that Google banale employee bias who la used a lot of science ngoba and a uyambona lot leyo of muntu osebenzela evolutionary iGoogle psychologists usebenze said isayensi the eningi science is with futhi him, nabaningi and in this ososayensi fight basho between the bathi two yebo sides, isayensi the ivumelana naye evolutionary psychologists futhi are bayasho winning. bathi That is not something that Gina Rippon would bayanqoba agree kuleyo with, nto and ososayensi we kodwa agree with siyabona ukuthi her. ngapha uGina We Rippon agree with her abavumelani not nalokho just because her arguments are futhi nathi fantastic, sivumelana but naye because that ngoba is what hayi kuphela prophecy nje kuphela teaches ukuthi us. ukhuluma into eziyiqiniso kodwa Brody. ngoba lezi zinto azishoyo zihambiselana nesiprofetho. Answering the question about why we want to know Ngiphendula ke or lo mbuso understand ukuthi this better, umbuzo ukuthi I kungani think sifuna ukuzwisisa le nto ngcono. We're learning to Ngicabanga ukuthi refocus. mina So sifunda ukuthi in the early sibuye stages of sibhekisise focusing kahle le on feminism ekuqaleni and the besibheke patriarchy, we were looking uma at sibheke i-feminism ne-patriarchy it from besibheke the perspective of Christianity ngokwesikrestu and then broadening bese to sibheka religion. nakwezonkolo And we're learning to refocus to kodwa look manje at sesiyayibhekisisa kahle where sexism sits sibheka globally. ukuthi kuphi ukucwasa kuhlala And kuphi that emhlabeni means we wonke have to reevaluate bese the manje ke cause seyithi leyo nto or at kumele least sibheke consider ukuthi yini ibangela lalento noma consider sibheke its ukuthi origin. So, isukaphi lento is the patriarchy ukuthi ingabe from lokubusa our kwabantu besilisa patriarchs, ibuya Abraham ko-Abraham or ama-patriarch Moses noma or oMoses Christianity, namaKrestu or is that noma does it lento go deeper? ijule ukudlula lokho. So we're looking outside of Christianity Kanjalo ke now. sibheke ngaphandle We're seeing that it is kobuKrestu a global siyabona ukuthi issue, lento iyinto emhlaba common kumhlaba to wonke. not just in the context of the United States, Iyafana the hayi nje evangelical dominionists eMelika and the Mount Rushmore of modern nalabantu atheism, laba but it exists bama-evangelical in nase the nakuma-atheist descendants of Confucianism kodwa in sifuna China, ukuyibona it ukuthi ikhona exists nase-China through Hinduism ikhona in India, it nakuma-Hindu exists ase-India through Islam in ikhona Saudi Arabia, kuma-Muslim it i-Islam exists yase-Saudi Arabia through the ikhona Judeo-Christian West kulaba within abathi Russia. Judeo-Western Judeo-Christian West Where does this come naphakathi from? So kwe-Russia we're ikhona. refocusing on global Manje ke uma sexism, sibheka and when we i-sexism look mhlaba wonke globally outside of our Adventist siyibheka bubbles, ngaphandle it forces us to kwamasabatha reevaluate the cause of leyo nto sexism, iyayisenza ukuthi the sicabangisise cause kahle ukuthi yini of ibangela gender discrimination le-sexism and abuse. ibangela lokucwasa ngokobulili nokuhlukunyezwa abantu besifazane. Brendan, Brandon, why are we kungani ke why are we siyenza doing lento this? siyenza? I think it's now that we're in a, I agree with what everyone's just Ngiyavumelana said. nalokhu abantu abakushilo. Ngicabanga We're now ukuthi living in a ukuthi manje post-Christian ngoba sesiphila emhlabeni environment. ongasiwo umhlaba wamaKrestu nje kuphela. And so I guess the Kanjalo ke direct ngicabanga ukuthi opposition to this abantu movement abazophikisana nalo would be what we're movement looking lo at, I would think. ilabantu esikhuluma ngakho ngiyacabanga. And that's the threat. Futhi yiyo into eyoba inkinga le. So I guess that's that. I think we're now looking at Ngicabanga ke kanjalo ukuthi sesibheke the cause of ibangela the underlying cause of ibangela a lot of the sexism that we find in society. ekhona namhlanje emphakathini. And for me, Futhi I mina just, with that, particularly with that mina kakhulu article, ke kulesa kulowa if mbhalo you go back esiwufundile to the original two uma uhlehla streams ubuyele where emuva kulokuhlukana I think it lemifula was ehlukene emibili Caroline, yolwazi ngicabanga ukuthi bekuyilowo muntu in the 1880s, ngama-1880s women's rights lo activist, muntu her name was bekalwela Caroline amalungelo abantu Kennard, besifazane when she wrote to washo wathi Darwin wakhota directly, uDarwin you could see the seed right there. ubungabona What her lapho ke argument imbewu was, well, and it's exactly what ukuthi Josephine said, bekathini let the washo environment wathi of women be Uma similar to unganikeza that of abantu men besifazane and with amathuba afanayo the same opportunities that nababesilisa, he has, ubanikeze isimo before you can esifanayo judge and make the claims you're making. ungaka phambi And kokuthi to suggest they're bakhulume intellectually kabi, inferior. So uzobona ukuthi right back then, the arguments were the same. On one side, you've got Ngisho nangaleso sikhathi samandulo uyabona ukuthi bekunala Darwin maqembu saying it's a amabili. natural state of Khona affairs because this lo is how it is. This uDarwin is othi lento the yindalo biases that injalo nje, exist uthi lento in nature. iyenzeka ngokwendalo, And she's kodwa saying yena it's uthi cha, environmental, isimo and namathuba ayenza it's ukuthi the inequality of kube nokungalingani society lokungalingani making that, emphakathini, and then it becomes a self-fulfilling bese-ke prophecy, which iyaziqhuba then futhi le people use as bese evidence abantu that bazothi see Darwin is right ubufakazi lobu time and time again. So oDarwin because of the inequality, bayosebenzisa leyo nto it gives less njengobufakazi. opportunity for women to do certain things, and it just perpetuates and perpetuates, and people use that as even evidence to their claims. Baqhubeka abantu basebenzisa So why le are we looking at njengobufakazi this? kwalezi zinto ebazishoyo. I think it's the biggest threat. Ukuthi-ke ingani sifunde, ngicabanga ukuthi kuyiyo inkinga enkulu kakhulu Particularly in the umhlaba. post-Christian world. Kakhulu kakhulu kulo mhlaba esiphila kuwo ongasiwo wamaKrestu nje kuphela. To see the threat to true equality. Ukubona ke into Feminism? eyingozi. To radical feminism. Noma It's like the underlying threat. Into eyingozi, ewumgozi kwi-feminism. Siyabona ukuthi yiyo eyingozi. It seems so. Yes, it keeps saying reasonable. Siyabona if ukuthi labantu you futhi adhere to mabeyisho all bathi those ibukeka that I'm going to lento call yabo Darwinism inengqondo. that ideology. If you Uma adhere ke to umuntu that, ohambiselana you can nabo see oDarwin, why ungabona millions of ukuthi people are just ngani going to abantu abaningi kangaka be stuck there. bevumelana nalento, bazovumelana nayo. I'm not sure how else to Angazi ukuthi ngiyiveze kanjani. say why. Yeah. So we're seeing where society is Sifuna stuck, ukubona secular ukuthi society. umphakathi ke umhlaba wanamhlanje ngaphandle kwenkolo bame kuphi. Yeah. And how that creates an impenetrable Nokuthi leyo blockage nto to true proper gender ivimba equality. kanjani, iphikisa kanjani ukulingana That's kwabantu what I heard besilisa nabesifazane. you say Yiyo ke in lento the engicabanga ukuthi last portion anyway. ubuyisho. Well, if it's a natural state of Lento yokuthi affairs, ke uma kuyindalo, it's not seen as a threat because abantu that's just bazosho how it bathi is. akusiyinkinga ngoba So kunjalo nje. everyone accept their Wonke umuntu place. akahlale kule ndawo ekumele abe Remember, kuyo. there's no God, there's no Ukhumbule ke sin, labantu bathi there is akunaNkulunkulu, no akunasono, true akunaqiniso compass of right elithize and wrong. lokuthi naku kulungile naku kungalunganga. However Noma unpleasant into ingalunganga differences kanjani. are the, if I can use a famous phrase, the natural order of Bazosho things. bathi leyo nto And iyindlela it's yendalo irrational to futhi fight that. akumelanga siyilwise leyo nto ngoba iyindlela yendalo. Josephine. Josephine. I find it interesting listening to your story about when Parminder came to Ngibona Australia iyisimanga and uma how uxoxa you ibali lakho pushed ngenkathi among the uParminder eze men to Australia ask ukuthi questions or to wasondela ke inquire. phakathi lapho I bekunamadoda think khona that's ukuyobuza happened to me umbuzo. before with Ngicabanga other ukuthi nami ike speakers. yangenzakalela leyo And nto. you soon become, this was before I got into this Futhi message, ngikhumbula you sort of lento yenzeka got a bit ngingakangeni ngapha. sensitive Ekugcineni because ugcina nawe you're the only woman. ususaba Why are you with ngoba these nawe men? uyazibuza ukuthi And kungani that kind of ume nalabantu besilisa yeah. la. Kodwa But ke I think if you want to kodwa be up ngiyacabanga ukuthi there, uma you want to ufuna be uba equal with them, laphaya, you ufuna got ukulingana to nabo, be out there, kumele like in your case, kumele asking uye nawe questions, learning what uyobuza. you need to Kufuneka learn, ufunde finding out what other uzwe people ukuthi think abanye of the abantu topic bathini or ngale nto what the eshilo, lecturer has to say le nto eqeda more. ukufundiswa. And I'm glad that you put me up Futhi about me not talking too much ngiyabonga ukuthi because ungibonisile that's wangikhuza the way ngale nto ukuthi sometimes ngithi we think abantu as besifazane women, bakhuluma I've said kakhulu too much, maybe ngoba I should yile keep nto esinayo quiet. emphakathini ukuthi abantu When besifazane kufuneka a man usually bangakhulumi doesn't say kodwa-ke that. umuntu They don't wesilisa make yena excuses even though they talk angeke too kushiwo much, kanjalo I think, futhi at times. kakhulu kakhulu yibo But abakhuluma we kakhulu tend kodwa to akubi put nenkinga that forward and I think I'm not kodwa going to ngicabanga ukuthi have regrets next abantu time. besifazane bona siyabalwisa lapho futhi But I angeke thought nami-ke that's very, ngisayenza very le nto interesting because I've had isikhathi experience esilandela similar to you kodwa-ke even bengifuna before ukusho ukuthi nami this time. nginamntu ngingahlangabezana nento ecishe ifana naleyo. It's always a fight. Yebo, kuhlezi kuyimpi Yes. njalo. It takes mental, Kumele emotional energy uthathe amandla to not nesibindi stay in the portion of ukuthi your ungahlali sphere kuleyo that ndawo leyo society umphakathi often without even speaking okubeka kuyo deems appropriate. othi indawo And I'm yakho going to noma quote bengayishongo someone. ngomlomo. I'm going to quote someone Ngizofunda that will make me wildly isicaphuno unpopular kulo muntu with lo some people futhi and abantu abaningi angeke for bathande reasons that I will get ukuthi into ngicaphune at a yena lo muntu. coming Kodwa ke presentation. nginezizathu I won't justify yet. Angeke ngisho ukuthi I kungani knew ngithatha certain kuye. things early on without ever having to be Uthi told. I knew that bengazi men have the izinto power ezithize ngingakaze physically, ngatshelwa. Bengazi socially, ukuthi and abantu besilisa financially, and that a lot banamandla of institutions support that ngokwemzimba arrangement. nangemali nomnotho futhi indawo eziningi emphakathini ziyavumelana I knew nalokho. this long before I had the Leyo words to nto leyo articulate bengiyazi it, and I bet ngingakabi you learnt nomazwi it ukuthi young too. ngingayibeka So kahle. you knew Josephine, you Kanjalo knew ke young Josephine ubuwazi that women talk usasemncane too ukuthi kuthiwa much, abantu and besifazane therefore you should bakhuluma talk kakhulu less. manje And kumele when, again, ukhulume like the kancane. gendered brain, if you actually want to look at the Kanjalo ke data, uma ubheka le ncwadi women i-The speak Gendered Brain less than men, uyasho and I've lapho shared that on a uthi media broadcast kuthiwa before, abantu trying to besifazane bakhuluma undercut some of those kancane stereotypes, ukudlula abantu but they are besilisa so kodwa leyo nto ingrained. ke And for ikhona those wondering, I just ijulile quoted Amber Heard, emphakathini. and we will be discussing her Futhi more. ke lo muntu lo sizoloko siqhubeke sikhuluma ngaye.